dilyn y ffasiwn a'r arferion diweddara, cwblhau gwaith ysgol a delio hefo'ch bywyd cymdeithasol. Mae bod yn ifanc yn gallu bod yn anodd weithiau. Dwi'n meddwl bod plant yn lliw gwybod yn lot mwy hash fatha dyddi yma na sydd ond yno. Dewisiad at y gai. Mae'n dychryn i'r gwestiwn yn gwybod be i ddewis, dwi'n gwybod mae'n just really confusing ar adag. Dwi'n poeni weithiau hefyd. Rhaid ofyn i bobl hacio mewn i Instagram neu Snapchat fi. Mae un o bob 10 plentyn yn byw efo problemau iechyd meddwl fel iselder, a gyda'r byd digidol yn datblygu, mae'r problemau yn cynyddu. Mae'r sefyllfa wedi newid achos mae'r problemau wedi newid. Achos bod y byd mor eang nawr, achos maen nhw'n gallu edrych ar y we a maen nhw'n gallu cael mwy o wybodaeth, maen nhw'n edrych ar beth mae pob arall yn wneud a maen nhw'n cymharu trwy'r amser. Mae rhai arbenigwyr yn dweud y dylai plant sy'n angen help gael cymorth yn gyflymach, ond mae Llywodraeth Cymru yn dweud eu bod nhw yn parhau i wario arian ar y gwasanaethau iechyd meddwl. Os ydych chi'n teimlo'n drist am rhywbeth, mae'n bwysig sôn wrth ffrind, rhiant neu un o'ch athrawon. A chofiwch bod yna ddigon o bobl yn barod i helpu hefo'ch problemau.